Pour une soirée étourdissante, venez au Bar à Tout, le premier bar à Montréal où les germes sont à l'honneur. Goûtez à nos super drinks, le Rum and Coke, le Grip Tonic, le Migrenita, le Morvito, le Pina Colera et l'Amarettus. Ici, on cancère nos bières dans des verres solitaires. Au bar à tout, j'ai attrapé la fièvre du samedi soir. Le Bar à Tout, au grand jeu de mots, les grands remèdes.